Neva eme. Amen. Woyra wò le Mawu Etɔ, le Mawu Vi kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Dzi mada akpe na Mawu ɖe wò agbe ta be ŋkekea ele nu wum le wò agbe me. Elabe eɣea edze eye eɣea wɔ eƒe dɔ. Eye nu yi ke ɣea wòle be newɔ le míaƒe agbe me abe ale yi ke Salomo alafa ɖeka bla eve vɔ ɖekɛ. Ebe eye akpɔ mía ta le ŋkeke me eye dzinu hã akpɔ mía ta le zã yi ke mawɔ vɔ̃ aɖeke mi o. Eya ta medzi mada akpe na Mawu ɖe wò agbe ta, ɖe dɔ gã yi ke Mawu ɖe ɖe go, nu si ke wòtsɔ na wò le ŋkeke sia dzi. Mawu ƒe amenuveve. Ezɔ azɔliwo le ŋkeke sia me. Mawu ƒe amenuveve. Yiƒe ametakpɔkpɔ ele wò agbe dzi. Ewɔ ame yi ke fifia fi nèle fɔfɔm le aba dzie ya. Ewɔ ame yi ke fifia fi nu le kekem na wòe ya ye agudzedze le eme dzema. Medzi magblɔ meda akpe na Mawu ɖe wò agbe ta. Elabe Aƒetɔ aʋakɔwo ƒe Mawu, amee le kɔkɔe zã kple keli. Ame nye míaƒe agbe. Ame nye agbo ɖe nuwo katã dzi. Ame ke kɔ mí ɖo fia ɖe xexe ya me. Eye be míakpɔ ŋusẽ ɖe nu sia nu dzi le míaƒe yiyi kple míaƒe gbɔgbɔ. Eye Mawu yi le kple mi be mígavɔ̃ oa. Meda akpe na Mawu aɖe wò agbe ta. Ɖe lɔlɔ̃ gã si ko ɖo na nye kple wò la ta. Menye míaƒe nyonyo o, menye míaƒe ɖekadzedze alo tugbedzedze o, ke boŋ ye ŋutɔ ƒe ŋutikɔkɔe kple eƒe amenuveve. Amenuveve sɔgbɔ yi ke wòkɔ na nye kple wò eye na be mi le agbe. Ŋkeke nyui yi ke wògakɔ de míaƒe agbe me. Ekpɔtɔ ŋkeke ame eve, ŋkeke etɔ̃lia me ebe ŋkeke gbãtɔ me míele ya. Ekpɔtɔ ŋkeke eve ko dzinu ya hã, dzinu etɔ̃lia hã nawu nu elabe Mawu le mía kplɔm le emɔzɔzɔa me. Ena be dɔ mewu mí o, ena be tsikɔ hã metsi mí o eye tsikɔ hã mewu mí o. Yiƒe asi sesẽ eye le nye kple wò dzi. Ekpɔ mía viwo ta, ekpɔ mía srɔ̃ ta, ekpɔ míaƒe ƒometɔ ta. Mawue dze na kpe. Meda akpe na Mawu ɖe wò agbe ta le yeyea me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Medzi míakpɔ Psalomo bla eve vɔ adrelia. Ebe Yehowa, eya nye nye kekeli kple nye xɔname. The Lord is my light and my salvation. Le Seigneur est ma lumière et mon salut. Nu ka amegbetɔ awɔ? Na ame vɔ̃ɖiwo, ŋutasẽlawo, dzokatɔwo, adzeawo, etrɔwo, nugblẽlawo, azãƒoamelawo, ame yiwo tsia ame yome, ame yiwo tsona tsi ɖi na ame, ame yiwo sa agbe do ame, wotso ɖe ŋutinye, dzika matso ƒonye. Na aʋakɔ ƒu asaɖa ɖe ŋunye ale keke hã, maɖe dzi ɖi. Elabe Aƒetɔ la, eli kplim. Ne ame aɖe nye wò kekeli eye nèle viviti me zɔma, ne kekelia klẽ ɖe teƒe ma, nu sia nu yi ke le anyigba ele kpɔ ge. Ekpe yiwo ɖo ɖe anyigba na wòa, ele kpɔ ge. Eʋe yiwo ɖe ɖe anyigba na wòa, ele kpɔ ge. Gake ne le viviti me zɔm eye kekeli mele ŋgɔ na wò, kekeli ke nye akaɖia mele wò kplɔm oa, azɔ le viviti me. Ne da le vivitia me, ele ɖuwò ge. Ne dzata le vivitia me, ele wò ge. Ne azãƒoamelawo le vivitia me, wole ge. Ne dzokatɔwo le vivitia me, wole ge. Ne gbezadoamelatɔwo le vivitia me, wole ge. Elã wɔadãwo yiwo ke nye amegbetɔ kple elã ŋutɔ hã, woalé wo elabe ele viviti me zɔm. Gake ne kekelia le mewò eye amea ma míaƒe tɔ Mawu nye wò kekelia, ne ɖo viviti ma azu kekeli. Enu yiwo be ɖe viviti ma le akpɔ wo dometɔ ɖe sia ɖe. Eye ne le kekeli me zɔm hã, eya ŋutɔ agana be nàgakpɔ nuwo le kekeli me elabe agaklã ɖe dziwò la. Oh, nɔvinye. Ele be nànɔ Mawu me. Ne nɔ Mawu mea, ke èle kekelia me. David be yenye yeƒe kekeli kple eƒe xɔname. Ame kae yeavɔ̃? Yehowa nye mɔ na yeagbe. Ame ka tsi ye yome? Ame ka dzi ŋɔ na ye? Ne mi ho, ne mi ƒu asaɖa, ne aʋakɔ ƒo ɖe ŋunye hã dzika matso ƒonye. Ne mi tso ɖe ŋunye kple miaƒe lãnu ɖe, o miadze anyi la. Mawu ƒe amenuveve. Yehowa ametakpɔkpɔ eya le nye kple wo dzi. Ame kae adzi ŋɔ na mi eye ame kae miavɔ̃? Ne aʋakɔ ƒu asaɖa ɖe ŋutinye hã ɖe, dzika matso ƒonye o, elabe Yehowae nye ŋka nye xɔnametɔ la. Yehowa nye nye xɔname, elabe ya ɖem le adzo mawo katã me. Ne ɖo nugbe ɖe ŋuti, madze dzi eye mava mo. Eya ta ne ame ɖe ɖo nugbe ɖe wò hã ŋuti oa, mele dzi dze ge o eye mele me va ge o. Mi kple Yehowa kadodo nenɔ mia me. Wonya be Aƒetɔ nye wò Aƒetɔ. Eyae nye Mawu yi ke akplɔ le woƒe mɔzɔzɔ katã me. Yiƒe ŋutikɔkɔe ɖe gbagblã le yeyea me. Eyae nye wò azɔlizɔzɔ. Eyae nye wò bebeƒe. Eyae nye ŋusẽ na wò. Eya ta mebli gbɔ ɖe Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ʋu me. Eye mede sɔ na ame vɔ̃ɖi ɖe sia ɖe. Wobe woaɖu woa ŋutɔ ƒe lã eye woano woa ŋutɔ ƒe ʋu wòamu abe wain ene. Meɖe viwòwo, meɖe srɔ̃wò, meɖe woƒe asigbawo, meɖe wò ametsi bliboa le ame vɔ̃ɖiwo ƒe asi me. Dɔléle maƒo go o, hiãkame aɖeke magogo wò agbadɔ o. Mekɔ wò do ɖe dzi. Amenuveve nasu asiwò eye yayra nanye tɔwò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ nye wò kekeli kple wò xɔname. Ame kae navɔ̃?